Ma bi xêr, şar ma û ezîz, ma bi xêr. Yo vatê kalkol ma bi est von, eger amê hê mek, namê se dima mek. Ini vatê kalkon aslında gorê mi him yo raştî xo esta, hanî von amê hê mek, namê dima mekur. Aslında merdim gerek dima kur. Eşq çi ese, ti gereka eşq xu dima kur. Xebatê tu esta se, ti gereka dima kur. Yo raştî esta se, ti gereka raştî dima kur. Ama tabii ki kalko ma na mehre nibo herhalde. Vat, eşqo gird id, xebata gird id, xebata vêr çimon id, êg yên wa bîr, êg namên dima mekur, ew mehne herhalde waşt vacir. A semed kalkon ma von, hamê hê mek, namê se dima mekur. Ez vona ma gerek him hê bikir, him iz dima kur. Ew semed mi êr nuşt, mi va ci ra vacên wa bîyer, eg bîyer se bina hol. Belê, şima pîr û pîya xêr amê, saro çimon, ma cîr cîron ser amê. Embazên delalên, şima ra yo çî rica kena. Bibên aza YouTube, binusên. Binusên, sifte dekuen YouTube, ew Google ra biyarên ver, binusên Gaxan TV. Gaxan TV hesab YouTube yen şima ver. Îca xet nuştîya bin Gaxan TV, sûr nuşto von aza bê ya da üye olun. Şima na engiştê xo ya şed non eya xeta sûr sera, dîrekt bên aza. Peki şima aza se ben? Omarê azayon bina zêd. Peki, ini azayê Gaxan TV ra şima ra, Gaxan TV News YouTube şima ra çî pere wazina? Nê. Peki, onc ina azayê şima bina yo bar? Nê. Ina azayê şima sürekli ço ona don bêr çir, çi pê hani rahatsız ben? Nê. O qidê çî çi? Embazê ke ma guştarê ke komo azayê Gaxan TV yo, bimbarek ke bicir. Ez nibînîna kom aza, kom aza no, ama roj rojo ver şen, hema aşma vîyertê 240 küsürib, eke bî 324, şima z aza bên wa bib 1000 merdim. Belê. Şima pîyer xêr amê, ez yo şîrê Elî Serdar nuştib û wendib, şawitib Gaxan TV. Wa bîyer, pê ma sohbet xwu dewam kên. Şima kom biwaz, ez şima lînk şawen. Bêrên ma pîya Zazakî vacir, sohbet bikir. Bêt, ez xetekar a, ti umidbar î. Ez dinya ra yo nefs fonî, ti viraşt hemû nefsî gonî. Ez xwu şaş kina, nizona se kirî, ti aqil û fom mi sare kirî. Ti xaliq î, raziq î rizqon î, ez yo cuem mewirî, neşkina bicuyî. Ez bîya gunekar û xetakar î, ti wayîrî rehma zaf î, ti efkar î. Ez wazena xêr tu vera kurî, ti mi xêrî xwu vera fînî. Ez duey bikirî, dest agirî. Ti şemşay şoq hêvî mi ser ra agirî. Ez zerra safî ra waştîyex bî, ti pê lutf û keremê xwu bexşkar bî. Ez qey aqbêt xwu bibêrmî, bizurî, ti mi destonî çoy ver meberî. Ez gilî gazî kina, çinik yona berî, ti mi dergay xwu ra vera mêrî. Ez bên rehmê tu cehd bikirî, ti îmona, Qur'ona bêrî xwu hizûrî. Saet weş, Elî Serdar, saet weş. Belê, embazên, şima kom wazên, mi vaj link bişo, ez wazena mêmon tu, kerem kên. Şima komok telefon yê min est, ez şikena WhatsApp şima r bişo, komok telefon yê min çin est, Messenger şima. Şima pîr û pîya xeyr amê, çimon mi ser amê. Ez inke onîya lîsteyê şima ra, cêr ra dest pê bikir se, Ehmed Çiçek, şaîr ma ercîyayê, ya roj bi bernameyê ma bi meyman, ti xeyr amê. O Gaxanê Xarpêtî de honc sey yo şaîr ma ercîyayê. Enê lîsto ho mi pê abo tîya Gaxanê şima bimbarek o nuşto. Namê Ehmed Çiçek iz o tê. Ti xeyr amê, çimon ser amê. Îbo day, ti xeyr amê, ser û çimon ser amê. Şon tu weş ib, çimon mi ser amê. Fahrettin Akdağ, tîya ra hetonê Sarcon, şon tu weş ib, ti xeyr amê, çimon ser amê. Fahrettin Akdağ, ti bî endam, nîyoz kî azê Gaxan TV se, tu r xeyrlî, ti nibî se, şu YouTube, Google se oco gulyerik ra binus. Îca ra binus Gaxan TV, Gaxan logo yîno yên tu ver, yo xeta sûr ra nuşto von bib aza. Ina engiştê xo şed non pa, şedê xo biyare. Engiştê xo şed pan, ti ca bên aza. Embazên aza bên Gaxan TV. Gaxan TV şima ra non û awk niwazen. Çîk iz niwazen. Şima ca aza bên, pa ser ra qêldên. Pa ser ra qêldên. Wa şuer. Belê. Embazan xo z aza kên. Wa yiz pa ser ra qêldên. Şima yê sekên, çi est çi çin? Cuyeyîş sinî vîyeren? Cuyeyîş. Embazên, hîro çar roj o xal mi esne aw beyo ser zêdêr o, lingê xo zonê xo ra ontê. Gamên doktor îta gişîn îca, pênî şib Çolîg, Çolîgij doktor, yanî Çolîgij nî de, doktor go Çolîg xizmet ken, nizdê 3 saet yo re ame ziyaret kerdib. Xal mi çimî ci ra nibirna, va mi Xarpiyet. Dîr roj Xarpiyet id kot ra vizêr zonê xo ra emniyet bi. Ez vizêr cêye be, êr hon çiya. Durum yê inke rind, şikir. Belê. Somna zî kar û gurê Gaxan haw raver şen. Xarpiyet id, ez xo Xarpiyetij a, ama xerîb Xarpiyet a. Heqeten ez Sarcon id bîya pîl. Heton 16 serro xo, uca ra zî ez şîya Ewropa. Uca ra ez ame hîra aj Xarpiyet id, mi yo kîye kîra kerd tê cîyeya. Ez nê Xarpiyet binî guerê mi nû, mi vêr xo da hêt Antalya, 18 serro ez Antalya cuyîna. Yanî wazena şima ra vaj se Xarpiyet ra yo bîne xerîb a, xerîb. La ez a kar û xebatê Gaxan, êdî Xarpiyet ser gurîna, xeftîna, êr inê, ina afîş ma ame, afîşo rind, renklî, nizdî ra rind yanî. Mi de çond heb wêr kıraathanon von, qawon, yin daliqney beron xo ya. O Gaxonê Xarpiyet, înşallah, he çiqas ez Xarpiyet ra xerîb biz, rind şina. Mi rê ina sen rind şina. Belê. Sobna çi ez çi çin, ma hê bon, şima bon se, ço mi ra ninusen link bişo falan. Şima hes kên, dêma mi têna verdên, têna verdên şima û kêf xwu. Ez binê vacîyen, vacîyen. Va ez binê vacîyen. Va wiko ez binê ê ro vacîyen. Ma hê bon ine extîyar Tirkî ra hal û hewalê extîyaron ra se vono. Şimdi sana zahmet, birebir o şey vardı ya. O şiiri. Ha, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ha. He, sana zahmet dede. Bak, yokuşa gücüm yok, inişe dizim. Uzağı, yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan, sızıdan durmaz yakınır, derman arar, sağa sola bakınır. Az yerse, çok yerse hemen dokunur, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu inne, şurup, hap, hiç fayda vermiyor, ne yaparsan yap. İflas etmiş ciğer, yorulmuş bir kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların titrer, belin bükülür, damarlardan sıcak kanın çekilir, saç, sakal ağarır, dişler dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. İşin en kötüsü, baston ile ayakların üç olur. Gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar, eşin dostun seni arada yoklar. Torunların alır, bastonu saklar, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ah, ne çabuk geçiyor baharlar, yazlar. Zaman akışına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca yavrum ölümü gözler, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Hele biri ölüp ayrılınca eşinden, öbürü de gitmek ister peşinden, çıkaramaz hayalinden, düşünden, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil özel bu sözüm, gençler de yaşlanır elbette kuzum. Senin de buruşur elin ve yüzün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dedenin lafını yabana atma, doğruyu bırakıp eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama bakma, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi. Allah razı olsun vallahi dede. Ne güzel anlattın ya. Extîyar çi weş ard zon Tirkî, zon Tirkî ra von. Wextono extîyarê amê çi ser, se beno, se niben, pîyer yo bi yo rind, weş hîje kerd. Belê embazên, mi va Gaxonê Xarpêt, cawig ma mend, îja ra ma yê dewam kên. Ini qaxit dawetê yo. Belê. Inî mêmon şewê Gaxon, Gaxonê Xarpêtê. Kom, ini kueşet, cawk engiştê mi nika pa, Şarî Bîngöl Tîyatro Grubî, kiştê yi Macîr Cîron û Sanêger, îya cêr Îrfan Akdağ edebîyatçî ma o, Depi ra, yanî Qereqoçan ra yen, kiştê yi Mehmet Tuzun Xoca Dêrsim ra yen, hem edebîyatçî û hem nuştexwan o, o ercîyayê wiz Dêrsim ra yen. Kiştê yiz ma va perdewe, mamusta Yusuf Sarı Xoca o, yi kiştê Ehmed Çiçek şaîr ma o ercîyayê. Çi hona mi cêr, Veng Dêrsim, Zeynep Kılıç. Çi ame cêr, ja hend fotoğrafê şima ra belkî rind nasen. Murat Çiftçi yo, embaz xwu, grubê yi ra Murat Çiftçi, Yunus Kapaxan, embaz bên mêmon, ona yo program û derg û rind, weş, înşallah Xarpêt id ma pîya raver bên, nîyoz rîye ra bên înşallah. Pekî ez ê von şima ço asên, ço mi ra nusên, von ma yên, çî, şima kom buaz link, ez şima link bişaw. Ayhan Aydın, deza ti xêr amê, ti hey ça, ti xêr silamet amê înşallah. Embazên somna, çîyo bîn ez eşkera vacir, semêd Gaxanê Xarpêta heto nikey sponsorê 300 euro reseya mi dest, eyîz mi nuşt kir vila, aslında 700 ya, 400 yin ez hima neşke bîgir. Înşallah teknîk yo problem est. Înşallah bad bazara înşallah çareser bi. Heqeten derê sponsorê de zî ez a yo tengoneya gird ez eşkera vajî. Kom biwaz, çi dest a yen sponsorê bikir, eşken mir binusir. Ama xwu vîra mekên, bibên aza, Gaxan TV bibên aza. Şaban Demir, deza ti xêr amê, çimon ser amê, şon tu weşê, selamet amê înşallah. Parî Ergun, mamusta û ercîyayî, şaîr û delal, şar sûkê ma, Zazon, yanî şar Sîverek, ame Gaxanê Antalya zî mar zaf weş, zaf weş şîr xwu wendî. Zaf weş şîr xwu wendî. Heqeten zaf weş şîro wonen, zaf weş nusen. Parî Ergun Xoca, ti biwazî keşka nîyozî mi hewnî dî, hewnî. Enî wird şîron xwu mir vacir, nîyo serwono mar bivacir se, biwonir, wendexonê bikir, ganî programê mi ra binus, ez tu rê link eşawen, link ra bîye mar şîr biwonir. Parî Ergun Xoca, belê. Kom biwase, eşken mir binusir, bîyer, nîyo vatê xwu, nîyo paşteyîş xwu, Gaxan TV YouTube, semê azabeyîş, azabên, azabên, Gaxan TV azabên. Parî Ergun von tamam, Parî Ergun, ez nika tu rê cad link şawina, ti bîyê, înşallah tu het esta mi hewnî dî, hewn, mi hewn dî. O nîyoz keşka ma di şîro xwu biwon, xatir xwu biwaz. Ini programê hîrî çar hem merim eşkên to rê bambazên. Şima kom sê, hanê ti dî von medenî cesaret sê Parî Ergun Xoce, biwaz, bib mêmon, Gaxan TV, ganî şima hem YouTube id hem zî Twitter id hey ganî program de, hem zî Facebook id. Kom biwaz, kerem kên, mi ra vacên binus, biyerên ma pîya vacir. Ez ew şen komca, ez ew şen Parî Ergun cir link şawen, ez ew şima nivînen, şima komay çi nusên, sekên, senikên, ama şima yê mi vînên. Ez şiya, çî, WhatsApp. Ez a WhatsApp ra gêrina kî link bişaw Parî Ergun Xoce. Şima heton o çax çi nusên, hey sekên, ez şima nivînen, şima mi vînê. Belê. Parî Ergun Xoca am dî, mi Parî Ergun dî, inke ez cir link şawen. Nê, xelet ame. Parî Ergun Xoca, xelet ame. Sobna merdim ame. Parî Ergun Xoca, itya, ha. Belê, Parî Ergun Xoca, ha, itya, miz dî. Aha, mi link iz cir şawit. Parî Ergun yen ma ra von, mi hewnik dî, hewn. Von mi hon dî. Belê. Mar o veng xo weş û delal şîron wonen. Rêber şima ti xêr amê, çimo mi ser amê. Galip Leyla, Galip Leyla, embazo ercîyayî, embazo ku kurd û delal, ti xêr amê, ti rona cê nasên. Ti biwaz pir lînk şawen, bî mar vatê xwu vacir. Embazo erciyayê. Rêber şima tiz xêr amê, rêber şima, rêber şima çimon mi ser amê. Fahri Ergun Xoca, mi tu rê çî şawit, mi tu rê lînk şawit. Mi erşawit tu rê lînk. Lînk mi tu rê erşawit. Belê embazê, xwu vîra mekê. Şuêrên YouTube, binusên Gaxan TV. Îja ra Gaxan TV logoyê şima ver. Honc diyar logoyê ben a, wextonu bi a, îja yo nuşto sûr est. Von bibên aza, yanî üye olun. Şima enkişê xwu şed, kom enkişê xwu non papan, hes kên pê lingê xwu ya, ling şuêrên ser. Şima bên aza Gaxan TV. Şima bi aza seben, ti dî cuwa ver partîyon vatên, vatên baraj Tirkîye 100 ra 10, rey bidên xwu, ma bik 12, ma şê meclîs, kar û gurê şima behs bikir. Hey behs kên iz tabî kî, ama tabî kî in rehet iz nû. Gaxan TV zî axê do. Gaxan TV wextonij ma bî 1000 merdim, bî 1000 kes. O çax, seben baraj ben a, ma dîrekt eşkên Gaxan TV ra şimar programon virazir, zon dadî xwir war vejir, war, pêro pîya, dana zêd, dana zêd. Heta, yanî, armanc min o pîl, Gaxan TV baraj akir se, uca ra tipîya, seben, sey yo televîzyon beşk xizmet bikir. Şems Ersöz, xoca û erciyayê, ti xêr amê, çimon ser amê, ez a Xarpêt a, selam û kelam kena, bajar ma Xarpêt, bajar pîyoz. Ti xêr amê. Şems Ersöz xoca, ti Gaxan TV YouTube id bî aza no nibî aza? Ti nibî aza se xoca binus, Gaxan TV YouTube id mar bib aza. Belê, Şehmuz Basakçî, ti xêr amê, çimon ser. Şehmuz Basakçî, eynî çî tu riz wazen. Gaxan TV bibên aza. Sonra zî yo qenal Zazon, Zaza TV anuk, ceribneyîş do xebat ken, televîzyon xwu gore yê eyar kên. Çi ben wa bib, nameyê Zaza TV Zaza yo, paşt bidên ci, sîyer bikên. Xocê mi ra ercê ti xêr amê. Xêrî mîyan de bê. Şima seynê, rehet ê? Şikir, ez senî asena bo a ine çî yo? Ine afîş Xarpêt o, Gaxanê Xarpêt, mi daliqnawa. Aferîn, aferîn. Allah to star kero, xebata to rê Homa qewet bido. Amîn. Allah xebatê ma pîrun qewet bido, ma sihet weş, emir derg bido tu xoca û erciyayê. Ek to waştê ya mi hewnê dî bi. A şîîr mi dî bî. Ti zaf rind kerd. Ti kerem mar biwane. Biwana şima rê. E. Zaf rind beno. Kaşka winî bona. Cumali Karaman Xoca, şaîr û erciyayê xêr amê. E. Tamam xoca. Veng yeno. Zaf rind yeno, zaf weş yeno. Kaşka. Ama orada emin keno, di finî vano. Tepîya bono? E, tepîya yeno. Ha, tamam. Tamam, ez kameraya xwu gîna, ti vaje, tamam? He. Ez veng xwu qefinina, tamam. Kaşka. Bîşewka, mi fina Sörege hewn de dî. Însanê geyrayê gewr û sûrî bî. Pêro huwayê, roşan zî nêbî. Kuçey çewtî nê, heme raştî bî. Tayîne dest de dismal govende girotbî. Pîlî vêşî nêbî, xeylê xortî bî. Cadê Kormişkanî de zeke veyve esto, keyna fek de tilîlî û zilxitî bî. Cinî û camêrdî pîya geyrenê, qeç û qûlê îna ver de remenê, pê de kuşat kenê, dilşad benê, hesûdî nîyasenê, rî açarnenê. Şewra ra heta şan şênayî esta, Lejî nêmendo, raya aşitî mosta. Kes kesî pey de qisey nêkeno, paştî daya pê zey bira û dosta. Gulabî ra heta mehla Serebî, çorşmedê dizi ra ênî ber bîbî. Boya nefl û nemnem û rihanî, Xandûzî ra heta Qişlî vila bî. Weynena her keso karê keno, kes heqê kesî ebed nêweno. Ne axa mendo, ne şêx aseno, şarî ra nê, oyo xwu ra şermayeno. Dawa kê esta se şino hukmatî, heqê kê werîyayo se keno şîkatî, ne şino şêxî het, ne zî axayî het, wekîl tepşeno xwu rê jew aboqatî. Dewan de şohben û kuwetî estê. Qaf û qorê pûçî hemine eştê. Tayn qefes û lîlikî hewna dar dayê. Makînedê singirîya deştenî deştê. Mîr nîyalawêno, adirgan çinî yo, dûn û duxanê sergînî vinî yo, ne şîşa nanî, ne tewqe esta, mîkrodelxey vicayo, tomatîk bîyo. Zimistan ameo, qay xemê kê yo. Banî lox nêbenê, keremît bîyo. Ne lincî, ne lapoçik, ray asfaltî, heme ca pak o zey cînciq bîyo. Mi qeçê nêdî ki warway bigeyro. Mi qeçê nêdî ki vacê bêxeyr o. Mi winî weyna û ecêb menda, kêverî akerdeyê, wa jew ageyro. Verg û mîya êdî pîya çerenê, heqê kesî xo ro nêavêrnenê. Herûnda heps û mehkeman de fakultey abîyayê, îcadîye benê. Vengê ame, cara ez bêhemd hol bîya. Nêzana kotî da, witya Sêwreg nîya. No vengo bêbext, vengê vapor o. Qeda kaptan ya koyo, ez aya bîya. Kaşka êk mi dî wa hewn nêbîyayê. Madem hewn bi wa tenekêkna derg bîyayê. Rind zana ma do a roje nêvînê. Kaşka maya ma, ma berey ardayê. Bimanê weşey de na, mi vatê. Tamam, bira. Saet tu weş ib. Mi çî kerd, mi mîkrofon xo guretib, yanî mîkrofon qefilnab kî veng tu zelal bîyer. Ama veng tu weş abi, mi zaf rind, tu weş o. Îsmaîl Apohan, maşallah, Îsmaîl Apohan bo aza, belî kerd ku we YouTube id azayê Gaxon TV yo. Ti xêr amey Îsmaîl Apohan, selam û kilam. Embazê ganî eger azayê YouTube ê, sey Îsmaîl Apohan şêrên YouTube ra vîyerên, ez bison şima kom, heqeten YouTube id bî aza Gaxon TV. Belê, eka keşka tu hete esta, ti hewnê dî, hewnê, ma hewnê dî. Îşte na aya, keşka na hewn o, îşte hewn o no. Hewn mi dîyo no. Ey dima, kam bî, ti ma kam vonê, embazên, şima kom Cumalî Xoca, şima kom biwaz, ma rê yo şîr biwonir, ez şima rê çî nusen, lînk şaweno. Hesen Sarı, ti zî xêr amê biro dira. Hesen Sarı, muzîk bicen, muzîk telîf aqînî est, qenal mi kên, kapat kên yanî. Gên o semed her muzîk neşkena bicen. Qisur cimon heqeten. Ona qede problem zî est. Ti ma rê kom şîr wonên? Mi va. Belê. Nika mi senî başlemişê şîîr kerd, dest pa kerd, ey ser o mi jew yazı kerde. Nameyê ci Mi Va. Tamam. Ez mîkrofon xo gen, mikrofonumu kapatıyorum yani. Hele mîkrofonî megî, belkî veng pey di nîno, mîkrofonî megî ya. E, tamam. Nê, nê, nîno. He. Tamam. Çîyê mi wegirot bi mîyane tewayê. Na raşt a, ha, heqeten raşt bî, ez mi, na şî raşt a. Çîyê mi wegirot bi mîyane tewayê. Rehet nêbîyê, zehf zehmet mi dayê. Nêbi, bi mengana erdo rakewta, rocî bîbî mengî zor xwu ver dayê. Xeyrê Allahî hurna birayî tixtorî, babet babet ardî day ra mi darî. Ab xeyr mi va, no jan qey do ravêro, çare çinî yo, ez o banca mecbûrî. Ge bîyê qeçek şîyê Sörege, dukandê apoy de kewtê derege, ê meşkî, ê elbî, tewreyê toraqa, a engûra sûre, ya ê erûgî. Xo rê pirtûkî wendê xeyal kerdê, bolkî teweyê ma kurda Roj TV akerdê. Bi serrana ma dimlîya no TV pawit, ecêb menda, dimlî qisey nêkerdê. Roj TV dimlî qisey nêkeno. Tenê fikirîyaya qandê çiçî yo? Kirdasî vêşê qey, cora, coka rê winî yo. Hîrê rocan de nîm saet vanê, eybo gird o, wina yaqiş nêbîyo. Tayna fikirîyaya çiçîyê ma vacê. Nêvicîyayê ma re jew do senetçî. Hendok ma herdê xwu ra war nêrê, bi no aqila do ma tew nêvacê. Serrana ma dawa eşîrî kerd. No bakalandê ma ra ma rê mend. Tenê Homay zî wêhêrey nêkerd. Wexto ma pê kiştê şarî xwu rê wend. Dîroka ma kihana coka rê estim. Berhem vêşî nîyê coka bin destim. Ma bi xwu serî nêbim ki hunermend vecim, gere bibim êdî zey sîya ristim. Dêrê dimlî nîya ma ser gumgumî, xo pîze de kerdê xo rê timtimi, kê ki vata nûrî mîyan de rakewo, ma rê verdaya qenê dêra xumxumi. Helbestvanê tirka Îstanbul de bî. Giran giran girê îna Emerîgan de bî. Ê mi va la oxil ti zî uca dê. No 20 serro to ra çiçî hasil bî? Zor da xwu mi va ez o nûs kera. Bewna boxazî ra sûk xeyal kera. Boka tayn fehm bido. Mezgî akero, Homay ra biwaza, duay bikera. Mîyane bi rehat, jên û jan nêmend. Cuxto ke erdo bîya o ke mi rê mend. Helbesta dimlî ra babet babet, hendo ke mi rê ame, him nûs kerd, him wend. Ya, mi nûskerdişê mi zî winî bi. Yanî, mi hende lej kerd, kerd Roj TV apîya, Roj TV de zî dêrênda ma dimlîyan nêvat, zazayan nêvatê. Çirê çin yê şîîrê ma. Neya tepîya xeyrê bêşî benê, Allay rê şukir. Sayedê şima ra. Saet tu weş, tu weş nuşta. Ömer Faruk Ersöz, şaîr û erciyayî, ti rona ganî programan mar şîr niwên. Bo mi tiya açık nuşt, dawet kena, hurmet kena, ti biwaz, ez WhatsAppê tu rê link bişaw, sê xocê ma erciyayî, Fahri Ergun bî mar çond şîron biwon, yo vatê xu mar vacir, ma têna mi verdir, ma hey Xarpêtê, kar û gurê Gaxan de, kar û gurê Gaxan iz haw ver şen, 30ê aşmid, înşallah. Ma yo Gaxana weş îtiyaz kê. Macir. Belê. Nika bol yayînî benê, xeyl ênê panc şeş yayînî estê Almanya ra zî kenê. Yalnız ê tirkî xeber danê. Tirkî bol vem kenê. Ama programê to zazakî yo, bol weş o, fehm kerd? Bol rind o, qirtikê belkî ti sixintî bivînê. Temaşekarê to belkî taynê bê ama ê do roj, roj vêşî bê, ew ê do qedîm temaşekarê to bê. Çunkî ziwan de yalnız no esto, çend şenê se tayn henekî, fiqrey ha, to fehm kerd, dimlîya mîyan de. Yanî tayn dêrî, tayn çîyê weşî çend embazî beşdar bê, hendi programa weş beno. To fehm kerd? Ez nika yayın ra vicena, çi wext vanê fina, dam ra çîyê wazenê? Ti hes kên se ma rê yona şîrê xo biwano vajêr, ama xoca, yanî wa sêrwon kême, ama anî yo xizmet ma zon, ma xo di qise kên, ez înî muhîm vînena. Ama keşka waxt miz bibîn, mesela vo, di ling mi nik, vatê kalko ma von, di ling mi nik yo sawul dê. Mi di ling xo kerî yo sol, mi Antalya ti xo amêja, ti dîm çi zehmet ra yo şo na ri. Xarpiyet id ez Antalya 17 serr cuyen ama Xarpiyet id ez çire nicuye, mir dana xerîb, zehmet yo gure ez a têda. Hem madî manevî paşt lazim a tabî kî. Ama wextun ma ona xizmet zon dadî xu kên, te înson vûn te hê artîsê kên. Yo artîsê çine kena, ez nika renc dona, ez a xêtîna. Çîyê nêbeno. O da nika ez a bonî senatkar hoy, çire namê pîyet, ez a eyn ona pîyet. Tabî kî zon ma gerek tirkî siyaset bik, tirkî siyaset, o do, ma zaze, ma zaze gerek tirkî siyaset bik. Belê. Macîr, nika şîrênda weş esta, ez ci ra hes kena. Neynik ti zanê çi yo, neynik eyne o. Şima vanê neynik? E, ma vonê neynik, ma von nînik. Şima von neynik. Neynik, neynik. He. Nika kes bî îxtîyar tepîya nê neynika de qisey kê. Ez a nika wana neynikê verî. Aynen, neynikê verî. Neynikê kihanî verî ha. Geyrena ê neynika boka bivîna. Helê finê bownîya xwu nika senîna. Nê neynikê nikayê mi xapeynenê. No yo ki nîna mîyan de no ez nîya. Neynikê nikayê raştay nêvanê, serrîye ravêrenê, umit nêdanê. Na dijmenaya nîna kotî ra yena, qandê çiçî ê yê tim ê xo vanê. Çirê xo nimnenê, çirê nîyasenê, çiçî bin de mendê, helisîyênê, tersê mi o terso ke ê jî haydar yê, senî xo mi misnê ke qîmiş nêbenê. Neynikê verî qîmiş nêbenê xo mi misnê. Ê neynikê ke geyrena ma pîya rindî bî, jew dêsa darda bî, jew tûnik de bî. Porêno min o sîya a xorteya mi, çiçîyê min o xasek bî, îna mîyan de bî. Qayîl a şima rê raşta ci vaca. Xwu ro nêronana, zor o se vaca. Ney neynikê kihanî, çi neynikê kihanî, çi halî, ez a geyrena a xasekîn dayê roca. Por bîyo sipe, çimîyê korti de, rîyo qurmiçîyaye oyo werte de. No ez nîya ha ho, eyney çewtî yê, eyney raştî heyra çewteya mi de. Tamam. Ya. Vengê to nîno, vengê to nîno. Vengê to nîno. Veng nîno, veng. Vengê to nîno, vengê to. Macîr. Vengê to nîno. Neyse. Ti weş û war ib. Ez şiya çî, ez şiya mi yo link eşt çî WhatsApp ra mi link eşt Cumalî Xocer yoz Ömer Faruk Ersöz. Eger biwaz bîyer se keremek çimon ser, o semed mi mîkrofon xwu guretib. Veng mi namên, o semed ib. Ağam Aslan Parçası ya otiya, Ağam Aslan Parçası ti xêr amê. Ti biwazê se ez tu rê link şawen. Çimon ser amê. Wa dekewo, dekewo. Deng tine, deng ji ber çi tine, Galîp bira, ez mi ewê xwu, mîkrofonê xwu girtibû, ez çûbûm ser YouTubeê mi çend xoceyê mi du, xoceyê xwu ra ew şand. Mi link şand bo ku werin program. Hûn kî bixwazin, ez ê we dawet kim. Ti, xoca ti ma ra çi wazên? Ti ma ra şîr von yo ti xatir xwu wazên? Wele şima müsaade bikerê, se vanê winî ez a van yanî. Ti ma ra yona şîrê xwu biwon ro xatir xwu biwaze. Ê, tamam. Nika wexto ke ez xurbet ra se, Belê. Welat ra xeber gênim, xeber. Çiçî ra xeber gênê? Hewra ra, hewra. Hewrî şinê yenê ya welata ser ra. Belê. Hewra ra xeber. Qayîl o kes xwu rê bivicîyo teber. Bigîro hewra ra, welat ra xeber. Şînayîya mi, şênayîya mi. Danê mi rê ziwandê renga ra xeber. Şînayî esta se benê tap tarî, winî pirrûzinîyê kewnê çi halî, tew mi nêvînenê. Hewrî kelgirî rijnenê hersa herûnda yaxerî. Şênayî esta se pak sipe benê, dûrê nêkewnê vera mi yenê. Rişenê hulmê xwu mi lêsenê, pêşênê mi ro mi de serweşînî kenê. Ganê mi beno nerm û beno şenik, kêfê mi yeno ca zeke nişta hêlik. Hêl bena, hol bena, hewr nêşok endok, malê dinyayî mi çim de beno metelik. Hadê xatirdê şima. Tamam. Xêr amê, xêr amê, saro çimon ser amê, ti holêk estî, Huma emir derg, sihet û weş bidir tu, ti zaf bicûyî, xoca û ercîyaye. Embazê şima komegê sîyer kên, şima eşkên bîrên program. Xoca û ercîyayê saro çimon ser ame, xêr ame. Parî Ergun mar çer heb şîr xo yê delalî rind wên, rovên xo weş û zelal û delal. Ew xo bi 74 serro, hetonê inkey zerrê yî bi şina sêr zon dadî yi û nusen, wonen, qaqibnen sey yo ziraj û hekê. Vengî resen tayn însonon, vengî resen tayn cîronon, vengî resen tayn cêyon, vengî resen tayn însonon. La ew xwu yo hafize ya, ew xwu yo cuyeyîş Zaza yo. Huma tira razî, mar çer heb şîr wên, zaf weş iz wên. Muhammed Bükey, ti xêr amê, birawa ercîyayê. Ha YouTube ra ma sêr ken, von Gaxan ne demek? Gaxan ne demek? Deza Gaxan Zazaların yılbaşı olarak kutladığı bir ayın ismidir ve yılbaşı vesilesiyle kutlanan bir gelenektir. Bazı tarihçilere göre 10.000 yıllık, 12.000 yıllık geçmişi var. Bazı tarihçilere göre 4-5 bin yıllık geçmişi olan ve bu tarihçilerin ortak noktası Noel, Gagan TV'den almadır. Yani Zazalar diğer kültürel çalışmalarına sahip çıkmadıkları gibi, çıkamadıkları gibi, dillerine çıkamadıkları gibi bu geleneklerini de son yıllarda terk etmişler. Eza 1 Ocak'ta kutlanmıyor. Gagan bu ayın 13'ünde son günü olarak kutlanıyordu. Bizde, Merkez Zazalar, biz bunu ayın 13'ünde, yani bundan üç gün önce, iki gün önce yılbaşı olarak kutluyorduk hicri takvimine göre. Ama genel olarak Gagan 21 Aralık'tan başlayarak kutlanan bir şey, bir gelenektir. Bir yılbaşı gelenektir. Geleneğidir. 21 Aralık niye? 21 Aralık'ta sanırım geceyle gündüzün eşit olduğu bir gündür olması gerekiyor, yanlışım yoksa. Gagan ismi nereden gelir? Bazı tarihçilere göre Ga, öküz isminden gelir. Şimdi bugün çok böyle gülünç gelebilir, çok ilginç gelebilir. On binlerce yıl önce mi diyeyim, 3000 yıl önce mi diyeyim, 2500 yıl önce mi diyeyim, yoksa halen de bazı yerlerde öyledir. 100 yıl, 50 yıl önce mi diyeyim, tarıma dayalı ekonomik faaliyet genelde öküzlerin omuzunda yürürdü. Yani insanlar öküzle tarlasını eker, şey yaparlardı. Ne diyoruz ona? Eşerlerdi, tohumları ekerlerdi. O yüzden Gagan, Ga, yani öküz, kendi döneminde epey kıymetli bir... Hoca, ti xêr amê. Bir ekonomi iletişim. Xêr mîyan de. Hoca, ti eşkên telefon xwu kişt ke, ti dî yo, ew yo tiyatro komê, grubê Çolig esta, vun kişt ra şu, kişt ra. Qey vun kişt ra şu, o dezê xwu xapînen, dezê xwu ra vun, bueston ti çamê, bueston vun, pê nîgen vun. Xapînen şawên İstanbul ama watono yo mîyes dona qirikê dezê yir, dezê yî tersen, xwu cinî xwu telefon ken, vun ez o yen İstanbul, vun tiya guerê ma nû, remen yen. O dezê vun yegê hol filhon nîgên, vun hol bueston nîgên, vun bî veng, vun xwu pa uğraş mekir. Vun pey ci men kişt ra şu, kişt ra. Maz kişt ra. Evet, evet. Veng mi peyser yen? Veng tu peyser yen se ez mîkrofon xwu bigir, ti mar çine ker hadre. Wela ez eke misafirtî di be, ez newe mo keye mi kerda, ez ewna şima hanî program kên, o lînkê ke me mi va ez cewab nêdisa nêben. Aye ra ez teber abi, ez newe mo yo embaz ez misafirtî di. Ez newe mo keye. Sarê çimo ser ame. Hoca, ez onîya ti merdim sey tu nuştox ma û ercîyayê keddeyîşê şar ma, zon ma, ez qîmet dona însanê ke heqeten pîr û Allah razî, teşekkür ken. Teşekkür ken. Ez onîya ti Ömer Faruk Ersözê ma sîyer kên, mi yî riz lînk şawir. Evet. Dîya nizon, xêr amê. Xêr mîyan de, Allah razî. Şima senîn hol? Ez çi vaj, çi, şima çi vaj? Mar hol se kereme kir. Ti zon, tem teqîb kên, lazim niken dubare bikir. Ez a sekna senikna. Evet, evet. Şima hanî programû kên, program şima z ma goşdarî kên, ma temaşe kên, ma dûrî biz, qelb ma nizdî yo, ma şima hetê, bi heqîqet în çî zî îhtîyacê pê esta. Û şinasnayîş mileton zî ancax pê în çîyona ben. Çawno ke êro pey, ma vaj medya, sosyal medya û pey hereketo, pey programo, enî ma vajî kî bi zon tirkî ya tîyatro, in zaf muhîm o. Miletî ki êro eme şinasnayîşi, pey in xebatona eme şinasnayîşi, yoksa yo milet eger guş xwu ser bikira û qe wayêr in çîyo nêvejse, çiqas vaj ez este vengê ancax yê şun, yanî vengê çona nêşun yanî. Aye ra veng şiyayîş usulî est, qaydeyî est, in esr id gerek ma in nîmet înternet, in sosyal medya, ma in xusus id biyar ver ki înson ma bişinasnî, heqîqeten şar Zazo estî û wayêr xwu vejîn, wayêr zon xwu vejîn, wayêr kultur xwu vejîn, wayêr zon xwu vejîn, wayêr mileta xwu vejîn. Ez in xusus id ez inay vaj, bêumidê hol nîya, yo merdimik vaj ez est, bêumidê yêr çin ya. Yanî we bi umîd a. Zimisto şun, wesar yeno, derd û kulê ma xud beno, memleket neşe de beno, sabir bikêr wesar yeno. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno, vengê teyron zaf weş yeno, memleket pê roşon keno. Mutleq yew roj wesar yeno, edalet cay xwu veyneno, heq huqûq çew vîn nêbeno, sabir bikêr wesar yeno. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno, vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr veyve keno. Eyro ma rî zimiston o, siba ben wesar emnon o. Ti hîn înî rind bizonîyo, ma rî veyve o, ma rî roşon o. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno, vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr roşon keno. Ena semêndî umîdî ya û însan. Evet, evet. Zaf weş, zaf weş. Wisar yen, wisar haton ame, esas mewsîm newi cuyeyîş renga reng dest pê kerd. Yanî wesar iz çile ra vejîyen. Çile zî şima zon 40 roj o. Aye ra heto ke yew çî çile ra nêvîyerse, wesar heq nêken. Ayî ke wesar heq kên, zimisto ra vêrên, çile ra vêrên. Ma zî êr zore ra vêrên. Yanî yew doğum bîye sancı nîyo, yew bîyaye înson bîye sancı nîyo. Eger yew milet iz vaja ez est se, bîyayîş yew milet iz, newerna bîyayîş ye, şinasnayîş ye, zaf sancî estî. Yew çile ra, çend çilo ra vêren, dim ra wesar veynên înşallah. Yo iz mena, ez şima eger çewna est se, ez zamon şima nîgir. Nê xoca, kom est se serbest eşken bîyer, ege YouTube de eşken bîyer, yanî, ege Ma yo dîna ray ma herhal ina wendîb, ez heta mi ina çawino newe nuştîb ina şîîr, mi Ömer Faruk ir şawitî, mi va ti redakte bikêr. Yey mîr Ersöz, û ina şîîra mi newe bî, mi der şawitî, yey mîr, mi aw çawin elfabe rind cî mîyo ra nêvetin, mi bi herfun Osmanlîya mi nuştin, Û mi tadayn tirkî, tirkî ra mi tadayn eynî zazakî. Welhasil mi Ömer Faruk ir şawit. Ömer Faruk yê mi ir çî kerdib. Dim ra mi în kitab id çî kerd. Vila kuyon gula barî, bîye tu dinya şewa tarî, ez tenî mendo bêwarî, qelbê mi ken zarî zarî. Ti mi ra zaf kewta dûrî, hesir çimon mi xurxurî, darbay mi zaf kewta xorî, rinday mi ti qay şîya dûrî. Vila kuyon gula barî, bê darbay mi biker darî, şew roj ez ken qîrî nalî, ti kê yena gula barî. Vay payîz rişnen pêldarî, dost eqreba bî sey marî, ton însonî zaf xidarî, inî sey kutikûn harî. Vila kuyon gula barî, ez bîya sey muya barî, roj mi r bî sey şew tarî, dinya mi r sey dengo arî. Zaf însonî zulimkarî, inî ma ser hukimdarî, aqil vîjdon ra bêwarî, sey xozo wen malê şarî. Vila kuyon gula barî, xirab bî dew û bajarî, ti kewta bîn destê şarî, ez û ti ma men bêwarî. Vila kuyon gula barî, ez veynen hown û xeyalî, dinya mi r sey zîndon tarî, qelbê mi ken zarî zarî. Evet. Tu weş û war ib, qelbê tu mekiro zarî zarî înşallah. Înşallah. Ti eşkê ma dewam bikir, yanî îlham ese ma pîyeser vacir, ez guştara, embazê guştarê ke, weş û war ib. Binê ez yew zî bi çîya vac, ona bi binê melodîya xwu het. Ben. Ina keyna ça ra wa, xerîb nîya ma ra wa, nomê yayî Sara wa, şariston Çolîg ra wa. Ti keyna, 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 tu adir visto key ma, ha veşena dewa ma, ti hînî key yena key ma, ti rinday rindikon a, hem gul o hem rîhon a, ti çend buya weş dona, ti derdey mi rî dermon a. Na keyna mi rî bena, derdo kuley mi bena, zer cîgeran veşena, wellay ena mi rî bena. Ena keynay Hacî ya, çimo ena nîdîya, hanîka yena hêdîya, pir keja ri sipîya. Ena rinday dewûn a, ena qîmetî ma zona, ma rî xeberûn weş dona, derdey ma rî dermon a. Ti vonî gula warî ya, sey melek û hûrî ya, yew qum derga barî ya, bîyay dinyam tarî ya. Ena rinday Palî ya, sey qelemi barî ya, keyna nîya pîrî ya, dadî ena mirdî ya. Ena rinday Hînî ya, wayêr sifra û sînî ya, hanîka yena bîsî ya, sey vewra kuy sipî ya. Ena rinday Zazon a, ti vonî qayna bêzon a, îlm û edeb xwu zona, şewqê xwu ma ser dona. Ina rinday Kurdon a, qalon xwu zaf weş dona, qedrê însonon zona, zer şî hama dona. Rinday Kurdon Zazon a, pîl û qijon xwu zona, sey aşme ha şoq dona, qedir û qîmet tim zona. Na zona ma nuşta. Evet. Weş û war ib, ti weş û war ib. Mehmet Resul Aydın, ti xeyr ame embazo delal. Seftê programê kera mi va bibên aza Gaxan TV. zaf, zaf, zaf bombatî. Bikuyên YouTube, binusên Gaxan TV, logoyî yen ver, enkiştê xwu ser anên, ca yo xeta sûr esta, von bibên üye, yanî aza. Engişta şed nîyo engişta qij, engişta pîl nîyo engişta binatîn ferq nêken. Hes kên paşnê lingê xwu ser anên, eger şima na o nuşto sûr ser a, şima bên aza. Hes kên paşnê lingê xwu ser anên, eger şima paşnê lingê xwu na ser a, şima bên aza. Şima bî aza, şima se bên, şima pa ser kuên ra. YouTube şima rahatsiz niken. Ço şima ra pero niwazen, non niwazen. Piyonz niwazen, turaq niwazen, çîkiz niwazen. Têna şima ca pa ser kuên ra. Bibên aza Gaxan TV. Hoca Ercî. Efendim? Ti ma r dewam bikir. Embazê bîn şima kom biwaz bêrin, ez şima link şawen bêrin. Am Hasan Parçası, ti tiya se binus, ez tu link şawena bî ma r kilam vaj. Belê. Ti ke ma r çi von? Rindam hanî ya yena, mi ra destê şûnena, hînak ez yay veynena, sey yew teyr ez firena. Gomak ez yay veynena, her çî ez xwu vîr kena, pey zon ez qal nêkena, pey qelb xwu qisey kena. Purey rindaym vîyayî, çimê rindaym sîyayî, qal û qisey yay vayî, bîyayî aqlêm benzayî. Rinda min a beşbarî, bê tu ruj mi rî ben tarî, guş xwu med qalûn şarî, bê ma xwu rî bikir yarî. Rinda min a beşbarî, bê tu ruj mi rî ben tarî, guş xwu med qalûn şarî, bê mi rî bib cenîyay marî. Naz, ma ona. Wellahî ti zaf weş û war ib. Evet, evet. Xoca erciyayê, ti zon ma emser Antalya di raya verîn Zazon yo şow na ro, evet, xeylek, evet, şaîr ma amê pîyer, sanatkar ma amê pîyer. Tabî kî gorê zerrê ma qerebalix nîya, ama yo roja tarîxî. En wext xo zî na rêz, Antalya zame Xarpêt ma dom kên. Ti se von, ti taqîb kên nikên, a sinî şina, ti ra sinî asen ina kar û xebat, muhîm a, muhîm nîya? Wellahî, mi hanî fikir xwu çawinok ti şeş hot aşmi nore ver mi ra persay. Tu va, yanî ez ona yew program virazen, senî vênên. Aw rûj iz fikir mi musbet o, yanî evûn şinasnayîş millet id ina ling eştiş zaf muhîm a. Eger ma în çîyon de cesaret xwu nêmojn ra se, hema çîyêk pey ra yên, ayî zaf cesaret wazên. În çîyon de yew mileta ke hema în gurîyon cesaret yê çin ya, cesaret yên çin yê se, ay çîyêk pey ra yên, aynon hîç yew cesaret nişêna bimojn ra. Eyro ina linga verîyen id, eger ma yew çî kerd kerd, o ma nîkerd se, ma vajî ki bawerêya însono şikîyena, bawerêya însono nêmonena. Aye ra êr zimiston o, zimisto zî heqeten gawon in kaykerdiş yê mîyon mileta ma ra imo intîya Ewropa. Ewropa de mesela in yin ard se kerdo, yew çend heb ma vajî geyîgî û yew çend heb çî, yew kal iz erdîş naya pa û kerd mal xwu. In Îskandînav, dewleton Îskandînav. Halbukî ini yew kulturî, yew mîras Zazon gerek ma wayer ci vejî. In xusus id lingeştiş şima, wayer ci vejayîş, her yew lingeştişa verîn zehmet a, ton însonî begen nêkên, ton însonî qay sey mi nêbena, ay bîn vûn qay la in hawa, O çewz nêvûn ez zî kero. Ya binê mileta ma takdîrkerdiş çin, tenkîd zaf o. Aye ra zî her kes wazen her çî mukemmel ib ama çew zî het mukemmelîye ling nêerzen, tim rijnayîş. Yanî ti yew quç non ro, ew bî yen kerra erzen, quça tu rijnen. Aye ra yanî ini miletêk ama aqilbalix nîbî, milet, şexis aqilbalix yê farqlî yo, milet aqilbalix milet iz farqlî yo. Yew milet, ma vaj 1000 serr iz umir yê bîyo ama aqilbalix nîbîya. Aqilbalix milet, êdî şar şêlik gore êdî şexis nîyo. Şexis kewt 50 serrî, kewt 60 serr ben aqilbalix. Yanî hîn vûn ez wayir key xwu na, ez wayir xwu na, ez xwu ser hîn şîyen fikir biyar werte, ez hîn şîyen xwu îdare biker. Feqet mileta ma hem nişêna xwu îdare biker, hem ayî ki zî wazen vûn ma bîr yew ca ma yewbî îdare biker, ayno zî qebul nêkenî. Ene zî yew çend esir ki ma vernîya ma binê roşn nêbîya. O ayî ki zî kewt ma ra ver, yenî zî ma bêr caw tarî. Yanî ma roşnayî ra vet bêr caw tarî. O xusus id eyro zî û tonî menfaetî û tonî çî însonû, ton wazenî ki mezheb yin bêr ver, ton wazen siyaset yin bêr ver, ton wazen îdeolojî yin bêr ver, ton wazenî ki yanî eşîra yin bêr ver, ton wazen sadece memleket yin bêr ver, ton wazen sadece yanî yew fikir bêr ver. Halbukî dawa, eger daway zon û kultur ese, nîno hîç yew tene yew çîz luzumîye yê çin e. Ne luzumîye siyaset esta, ne luzumîye mezheb esta, ne luzumîye îdeolojî esta. Çunkî dawa eger zon û kultur se, inî gerek nêkenî, inî yanî inî luzum nêkenî, inî nor lazim medya, inî nor lazim binê dest xwu cêba xwu bêr, û binê zî heqîqeten çimon xwu bika, û binê zî wayir cesaretî bi vaj, wulay ma estî, û wulay embazîn, çiqas hay nuqsaneya ma zî biba se, ma ana dawa ra vaz geç nêbên. Yanî ma ana dawa ra dest xwu serdin nêkên. Yanî ma ana dawa raya ra nêverdon. Ma wayir ina daway û daway ma zî daway zon ya, daway ma zî daway kultur ya. Wulay daway îdeolojî nîya, daway mezheb nîya, daway çî nîya, siyaset nîya, menfaet nîya. Kum wazen se, buyurun. Yanî her kes ir ca est, her kes ir yew sandalye est. Çawino ki nişt teyara, o ki nişt yew otobus, ki şî yew şehîr, ki yew dewlet ra şî yew dewlet. Wulay koltuğ verîyen peye eyn zamon id hawaalanî id ki yên war. Ti ister koltuğ peyen de, ister koltuğ verîn de. Çi ferq ken? Yanî mesele koltuğ verîyen, koltuğ peyen nîya. Mesele aya teyara oja ra oja şayîş. Eyro zî, yanî mesela Cumalî Xoca veya Macîr Ceyhun bira vernî de mesela nîya. Ez pêrin ra enay vûn. Mi bid en peynî, şima bik vernî, ez a şima dima ya. O komik in çî ra çîyey bikersa wa kuçikayey mîyonî, ma vajid rizid, wa mîyonî bulxurid wa bişik. Kom in çî ra era, yanî ma gon hîn yew bi, eger ma in samimîyet nîyar werte se, in gure raya ra nêşuyn, in gure pey çîya nêşuyn, pey samimîyeta, pey durusteya, pey yewbin ra heskerdişa, wayer vecayîşa, dest yewbin dayîşa, senî awa yew veyve, ma vajî ki ayîk yên veyve dest xwu don yewbin o yew veyve ken, govend ken, kuyn çî, gerek ma ez vaj in veyve Zazon o, in veyve millet o, willa in veyve Ehmed Mehmed nîyo, in veyve Macîr Cîron iz nîyo, Cumalî Xoca iz nîyo, ay bîn iz nîyo. In veyve şar ma o, madem ki veyve şar ma, Ma în veyvon bînon ma von ma nêşuêr eyb ben. Êla cîron ma yê, lile ni veyvê mileta ma. Yanî eyb ma qarşî mileta ma çin o yanî. Daha zaf eyb o. Aye ra ma aw çaxon, hanî Antalya de zî mi va her kes şin yo tenî çay qehwe bid ci, yanî bi xwu rê yew roj bik misafir. Ino zî Xerpêt memleket ma wo, Xerpêt ma wo. Aye ra zî mi heta yo yazı nuştib, çi, Aşmuşat, mesela Samsat, Yaqubî, mesela Arap Suriyeli yew yazar, we vun ilk Zaza, şehir Zazu, Palid, Xirabat, aya qale halen ha paya, oja imo viraştiş. Ve Aşmuşat bütün aw welat, heta mesela Tunceli, heta Bingöl Çölig, heta Pîron Hanî, heta Maden, heta Erxenî, Çermik, Siwerek û Adıyaman, Malatya, Xerpêt. In pêro aw mintiqa wo. Aye ra aw mintiqa ra yen vatiş, iniz 3-4 hezar serr no ra ver imo viraştiş. Êr yo mesela nîya. Êr zî ma vonê ke ma ser inî mezel pîrikon xwu viraz. Ma in mezel pîrikon xwu senî awe virazên? Ma pê in kultura, yanî ma wayer ci vejîn, ma in pîrikon xwu tekrar kên gonî, ma in kultur yên 2000, 3000, 4000 serr no ra ver ina yo ling eşta, ma vun wa inu nesil ma yê inke pey ra yên, wa inî bi in xusus id wa wayêr zonayî, wa bişinas, senî awa yên şinasnayîş, ey pey in hawa ma vajî ki şima programo virazên, ay bîn, embaz bîn, Zazay, ay iz programo virazên. Ay programuna, yanî ma yên şinasnayîş, belkî mi zaf qal kerd, qusur mewin, in xusus id, yanî. Evet. Vatê tu cê xo de, ey ra mi niwaşt ez çî bikir, mudahale bik, xoca erciyayî ke ma ti zon sinîn. Hela bî tu yo vato zaf rind va. Tu va se, tu va eger ma pîyer pîya nişt uçax, yanî tayara, eger mesela ma Xarpêt ra şên Malatya, ma pîyerê zere de ti vernî, koltuk vernî nişt ro, tu bî pîlot, nîyo ti peynî, Farq nêken. Güvenlik, ferq nêken. Eger tayara resê Malatya, pîyer û pîya resê Malatya. Aynı, aynı, aynı. Zaf yo numeno rind ine, ama ine di aşm gaxon id mi ine nidî. Mesela yo tenê mi ra von, yanî seradan yo merim nû, yanî ha, mesela Zazon de îdeyî esta, von ti artîsê kên. Ew bîn iz mesela yo merim sey Cumalî Qehreman von kî ine guraw ben, gerek her kes yo qabit bidîyo tenî, yanî paşt bi, dest bidîyo tenî. Ca de ma ey gêren von dest paşt medê nî gure, von ine gure yo şexs o ken. Welhasil, ez ona fikir kena, inî tay nî ya, inî ge von pêr zê mesele Zazon de. Fom kena vona ya eceba me Hec Mehmed pî xwu r xizmet kerd, no Ezîza mayê xwu r xizmet kerd, ine gaxan, mesele gaxan id sinî, yanî artîsê tê esta, sinî nizona çiyê tê esta, yanî xoserê tê esta, xoser. Yo, keşka ma 7-8 milyon Zaza her kes xoser yo ca biguretên, tepiştên. Yanî gereka, yanî roşnabêr ma aydin est ya. Heta siyasetmedar gure oneyin teşvîk bikir, şikir bik, vaj bo ona yo xebat yo bereket o ben. Ez zika etya de yo çî şim vaj. Belê. Yo xusus ez, yanî ayik vun zwa vajî, yalnız ez enay vun. Eger ma yo esir, di esir peyser şuir se, ma hîrê esir ver şuin. Belê. Ini yo gerçek a. Ma eger ma vajêk ma 20 ser peyser şuir se, ma 50 ser ver ser şuin. Eyro yo heqîqet esta. Ma çina ra şuin 50 serrû no ra ver aynok zon Zaza, zon ma ser kitab nuştê, qal kerdê, ma von ayî zaf qîmetlî, zaf degerlî. Ayno aw roj artîse kerda, yanî in gurey kerd. Eger ayno aw roj xwu nêdayn in gurî ver, êr ino cesaret wazen, ino îmko wazen, ino qabiliyet wazen. Mesela ma vajik, misal olarak ez basit yew örnek don. Eyro, mesela ma vajik mi in kitab nuşt. Misal. Belê. In kitab mi nuşto. Gerçekten ayik şairî, ayik zonayey, erd ra heto asmî şîn mi bid er. Şîn şîîron mi tenkîd bikir. Şînî vajî ki ce tu hol nînuşt. Ama yîniz, ê zî nay ra yin ra wazenê ki wa yo kitab yîniz bibo. Eger kitab yin çin se, kitab mi tenkîd kên se, heq yin çin. Wa yo kitab yîniz bibo, wa yê zî yew program viraz, wa program yin program tu ra rind bo, ew çaxon zaten îcab nêken, zaten yanî inîk nêwazen program. Zaten eger ez artîst a, şar mi don kişt. Kom, şey, yanî ma wazen, wellahî îhtîyaca ma artîsto zî esta. Aynen. Wellahî îhtîyaca ina millet artîsto zî esta, sanatçîyo zî esta, tîyatrocîyo zî esta, sîyasetçîyo zî esta, akademîsyonî zî esta, şaîronî zî esta, ayik deyîrvon, deyîrvon, no esta, pîrin esta. Eke çawino ki yew saray virazîya, yew bîna virazîya, wellahî çaxil iz qîmetlî yo. Wellahî ray ray çaxil kerra tepşen. Ray ray yew çaxil qij kerraya pîl tepşen. Şima kilît taşî zon, mesela pirdon qawîslîyon, bütün aw pird, gironîya yê haya a kilît taşî sera. Eyro zî inînû xwu da ver, mesela sey şima veya da ay bînû, yew mesulîyetêya pîl girota xwu ser, ez inay, kom ben wa bib, ez emeg çew tenkîd nêken. Mi ra bîr, teqdîr ken, ez vûn înşallah yew ling daha ver bêr, daha hol bikerî. Ez hêt hewley ser çiqas mi dest ra bîr, ez holîya yin wazen. O wellahî çawino ez holîya yin nêwazen, ez holîya mileta xwu nêwazen. Yanî aye ra en xususî de ez ay embazon ma ra rica kena, ma Zazay, ma çawino heto yewbin qebul nêkir, çew ma qebul nêken. Ma heto yewbin qebul nêkir, çew ma qebul nêken. Ma gon pîl ra qij yewbin qebul bikerî ki şar bizonuk, şar iz vaj vaj, wellahî ina millet esta. Û ma çawino ki ona bi parça parça ma yewbin qebul nêkir, wellahî ne qij ma ma qebul kenî, ne nesla ki yena ma qebul kena, ne şar ma qebul ken. Yanî ine wa çew xwu nêxapên. Ti şar ma qebul nêken. Aynen o kadar, hoca. Berxudar ib, ez zaf teşekkür ken. Ez müsaade xwu biwaz. Ma şîr xwu biwaz. Yusuf Sarı hoca, ti xêr amê. Ine binate mesela çî Yunus Gürbüz ti xêr amê, embazê newa amê, İlhami Çağrıtekin ti xêr amê bira. Fahrettin, Hec Fahrettin Akdağ, ez vona hema newi bi YouTube aza, ew pê YouTube ra masker ken. Embazên bibên binusên Gaxan TV, YouTube, yo xeta sûrî na şima ber, şima hes kên pê engişta, e xeta sûrî serene şima bên aza, şima hes kên pê engişta pîla girda qija ferq nêken, şima hes kên pê paşnê lingê xwu ya ona ci kuê, şima bên aza. Ço şima ra yo non awk niwazen. Şima xêr amê. Evet. Hoca, kerem et. Zalim ma ser bî hukimdar, sey kutikon inî bî har. Malê ma xwir ha kenî bar, mazlum hanî kenî hawar. Besîn şimar, besîn şimar, paşta ma ra hîn bîrîn war. Besîn şimar, besîn şimar, paşta ma ra hîn bîrîn war. Ma na dinya d mendî bî war, qîmet însonî çin qas peldar. Ma yew roj qet Nîdî wasar hama paşti di hinzar yew bar. Bes hînî şimarî, bes hînî şimarî, paşta ma ra hînî bîrîn war. Bes hînî şimarî, bes hînî şimarî, paşta ma ra hîn bîrîn war. Qarûn şima ra feqîr o, Nemrûd şima rî wezîr o. Fîr'ûn şima rî muşîr o, rayber şima yew xinzîr o. Bes hînî şimarî, bes hînî şimarî, paşta ma ra hîn bîrîn war. Bes hînî şimarî, bes hînî şimarî, paşta ma ra hîn bîrîn war. Ina zî ez yew kilm, yew binê dawima yay vaj. Dewlet û serwet dest şima dî, emr û quwet ha şima di. Zengnew hîwe destê ma di, çetal kuçik dest şima di. Keyf û zewqi ha şima di, carit gezi ha dest ma di. Wer û weşi vêr şima di, nûn û lete destê ma di. Ma tim şimar xizmet kenî, qij ma şimar, qij şima wenî û geyrenî. Ye keyf û zewqi vîyarnenî, qijûn ma ser begtî kenî. Evet. Cîrûn bira. Mi mîkrofon xo kerd ama ez zaf teşekur, ez zaf teşekur ken, zaf hurmet ken, goştawiron ma rê û temaşekerdoxon ma rê, şima rê û gawon bombarek û înşallah zaf hol ben. Veyve ma Zazon o û memleketî ma z Xerpîyet o û wa Çolîg iz, wa Diyarbakır ra z, wa Adıyaman ra z, wa Siwerek ra z û wa Dersim ra z, ma pêro însono dawet in veyvî kên, û pêr iz bîr yo govenda weş bigîr û wa şar bizonuk, heqîqeten bajar Xerpît, bajar Zazon û êr iz veyvê Zazon, Zazay, hînî vejîyay û vûn ma estî, wa şar ma yew bibişinas û şar iz şinasnayê ma ra wa ma bişinas. Şima weş war bimûn, bi xêr silomet bimûn, ez zaf hurmet ken. Ez hurmet kena, Humay tu ra razî, sihet weş, emir derg bi tu. Embazên, program mi va se, şêrên YouTube binusên Gaxan, binusên Gaxan TV, yen şima ver logoyî, logoyî a ina dara gaja Gaxano ser nuşte e ya. E yo gulîyerek ona yena şima ver, şima engiştê xo ya şed no pa, kelametê xo z biyarê, şedê xo z biyarê. Ija yo nuşto sûr bena, yo nuşto sûr watono ba, şima engiştê xo gird non pa, engiştê şed non pa, engiştê binatî non pa, engiştê hîrî non pa, edê poncin e qijkek non pa. Ferq nêken, şima kom engiştê xo na ew nuşto sûr e xeta sûr sera, şima dîrekt bên azay Gaxon TV. Şima pê engişta niwazên aza bi ser, lingê xo sera nê. Lingê xo, engiştê lingê xo non sera, paşnê lingê xo non sera, zonê xo non sera, çê xo non sera, sera nê, bibên azay Gaxon TV. Embazên erciyayên, delalên, sobra zî, şima bî aza, YouTube şima ra non aw niwazen. Wellay, çîk iz niwazen. Xur pa ser kuyn ra, kiş ser kuyn ra, kişta kuyn ra, kişt ra şên, kişt ra yên, sera sekên, bikên, ija cey îstirahat şima wo. Eger şima bib azê Gaxan TV, sek şima yo baraj, don kişt. Şima zon ki Tirkîye de weçîneyîş, 100 ra 10 eger çi rey biguretên çî parlamento. YouTube de zî eger çi bi 1000 merdim çi baraj ken a, baraj ken tamam, eya pê çi eşken YouTube direkt ganî programon, vîdeon, dana çîyon, qîmetlîyon pakon bikir. Hem nuştîxonon xwu, hem sîyasetmendaron xwu, hem iz kultur însanon xwu biyar ca dahana rind, daha kalîtelî, daha weş yo program bikir. Ew yo didi, 1000 vîyert se YouTube igey mesela 300 küsür azê mi iz YouTube a çî dona, reklamon dona, yo îstîfadê weyr nî qenal ez ci ra niben. Eger 1000 ra vîyert se, ew semed reklamo bidir, mi ra persê. Eger ez bêşkir onay bi ci se, rîyer bi ci se, faydê yi madî mi riz ben. Ine ez vajir. Ama ine se ben, ine ben kar û gurê ma Zazon. Se ben, ine kar û gurê ma dahana verşeyîş, dahana kalîte, dahana pakî, dahana rindê ver şina. Nê semeda bibên azey Gaxon TV xwu vîra mekin. Per didinê zî embazên ercîyayên. Meseleyê Zazon yo meseleya kî zaf xwerî ya, zaf gird a. Her kes tik têne neşken xwu ser heton yo ca ber. Ez xwu da aşmo nika kar û xebatê Gaxan da, Antalya şima zon mi qeyna, ez ame Xarpîyet, bajar xwu, ama ni bajar ez pîl nîbîya, ez henî bajar nisrasnina, ez tîya daha zaf xerîb a. Ama yo dest, yo anî bo yo dest ra veng nîyen, di dest ginê pîyer se veng tira vîcîyen. Sek inke Cumalî Xoce û ercîyey va se, va ini vêvê, vêvê ma pîrûn o. Ini vêvê ma pîrûn o se ma gerek pîyer pîya herquştî bikir, ma pîyer pîya guven bikir, ma pîya çapkon bikir, ma pîya şerîyer ra. Ama maalesef ez a vînen, ini meseleyê Zazon o ehend gird, yo gruba qijkek, no yo televîzyon qijkek, no yo YouTube program qijkek, no sobna program qijkek neşkên berzik, ama her kes bar xwu zêdîyer, bar wedarîyer. Mesela înson von çî von, macîr cîron ha Gaxan no ri von artîsê ken, yanî von xwu ser ken, yanî xwu ser ker se ez artîs a. Birey min o delal, ti çi partî bên, ti çi dernek bên, ti çi heta çi bên bib, ti zî yo meseleyê Zazon pîr û pîya von ez hal kena. Ti von pîyer verpirsê nê mesela ha mi ser da, gereka her kes tabî mi. Ina zaf yo xeleto pîl, ti sifte gereka xwu îspat bikirna miletir. Çi dernek bina, çi înson sê ma nuştox bên, çi şaîr bên, çi dêrvonon bên, ti gereka yin pîrûn pîya pîya bigir. Ti watono pêt qal ker, ver qal ker, xwu nimit, mil xwu ker çot. Eşkere qal nikerd. Inîr eyr pê telefonona inî gurir kar ardim mekin, inî gurir nizana çi mêde ti xwu zirar don, samîmî se, ti zirar don meseleyê Zazon, meselek tu wazên rîye ra bêr, zirar don ey gurî. Her kes yo aqilî est, her kes yo fikirî est, her kes zaf erc û ercîyayo, değerli yo. Ti gereka pê vistonekona, yanî pê sonekona, pê çîkona, inî ey rê çî mekir, inî kar û gure, têne gurê xwu mehesib. Inî kar û gure, gurê yo merdim, di merdim, hîrî merdim o nu, ede yo, heta ehend gird, ede yo partî bîle nu. Zaf partî, zaf dernek, ancax inî gurê her kes samîmî cê xwu di gurî bikir, inî gurî binê ver şer. Eger inî gurî aw qede nîyese, pê nimtiş tuya, pê bin qalkerdiş tuya, pê qalkerdiş tuya, û pê xwu wezifneyîş, yanî yo kar mekir, vacî za kina, ez hay zaf çî kên, tek yo umud ma yê, ma ra pê ço umud no, inî xwu xapîneyîş, bên heton yo ca bên. Bo mesela guro ku ez eşke bikir, ez a kena. Mîsal ma vac Gaxan Antalya mi ber serê, erê Xarpêt. Tabî kî sponsor problemi est gerçekten, hetonî ke ez vacir, heton ke 300 euro paşt ameya, ama ni gure en kêm 30 hezar şev. Pekî honc mi tu ez a bermena zurina, ez nika eşkera vana. Gerek miletê xwu ra eşkera vacir her çî xwu. Ez a eşkera vana, kom paşt bidir, xwu paşt do kar û gurê xwu, paşt xwu nido mi. Seba Gaxonê Xarpêt qedîyay, her kes von şen kê xwu, ez dona ra şina onîna kar gurê xwu ra. Demega çû, gereka ini kar gurê, gurê şima pîrû pîya, şima gerek mevajinê gurê macîr cîrono, haw ker. Abo tira Mi çîr, mi Antalya 10-12 heb senatkar ma, şaîr ma ard pîyer, Xarpêt iz eynî çî. Ini kar gurê her kes iz nû, her kes neşkenî guriz bikir. Ina raştê ya. Ini kar gure pê peron az nibe. Ti pê peron neşkê însonon bîyer pîyer. Gereka ti destone bikir, ambazayê bikir, pîya qal bikir, sarê xwu bidejnir, sarê yin bidejnir. Waşto tu çî na wazên ti gerek eşkera vajir, yi ti ra çira wazên eşkera vajir. Aw qede ver şen. En aw qede ço ini kaxit ca bigir, ço ini kaxit ona renglî ca big, fotoğrafî bibîye. Ini kar gure nû, ini pîyer înson zaf muhîm, xizmetkar, zon dadî xwu yê, zerrvêşeyê zon dadî xwu yê, henî kar gure dê. Ez pê hesîna, ez zon dadî xwu ra, welat xwu ra hes kena, pê hesîna însonon nusina, çî kena, onîyên nîyet mi ra, onîyên samîmîyet mi ra, ona gore ey bên nizdînî gurî. Belê, bi wext şima niwazena zaf bikir, şima ra vona paşt bidên Gaxonê Xarpêt. Fikir şima, dernegê şima çi bên wa bibin. Ina kar û xebat id, eger şima mi têna verd, şima bizon şima xwu têna verdên. Şima bizon şima kar û gurê Zazon têna verdên. Ka mine guret yo kişt ra, yo per ra, yo kueşê ra ca bigir, dest ber ci, kar û gurê xwu ders erzen ci. Belê, xwu vîra mekên, embazê, şima çi bên bibin. Ez newi ra vendona, çi roşnabêr ma est, aydin ma. Hem semêd Gaxonê Xarpêta hem nuşton binusên, hem ez şima eşkên paylaşımon bikên ê fotoğrafon, ser yo çekû binusên ya. Şima pê qij nibin. Wellay şima watono binus, eger macî cîranê gurî ken vatî nameyê yi bîyer sirasnêj ver şuer, wellay şima zirar nikên, bîllay şima zirar nikên. Wellay bîllay şima pê qij iz nibên. Wellahî bîllahî tîllahî şima pê qij nibên. Şima êr mekir, şima sibay peşmon bên. Şima êr nê wezîfê xwu mîyar ca, şima sibay wijdona rehet nibên. Şima sarê xwu non barişna ser, wijdon şima rehet nû. Ez rind zona, awig meseleyê Zazon, zon, kultur Zazon samîmî yo. Eger yo nuşti ninusen semê nî Gaxon ni xebata. Eger çiyok lazim, pero se pere, nuşti se nuşti, fotoğraf vilakerdiş, neşirkerdiş se fotoğraf, adres se adres. Eger kî vila niker, wi sarê xwu rehet balişna ser ronino. Wijdon yi rehet nû. Kar û guro gi ez a têda, ez zaf kar gurê xwu niwazena bi wesif. Artîsê za nikna. Ez nika yo xizmet kena. Ez nika areq dona. Ez nika her roj nat çina, wet çina. Inîr xeftîna, eyr xeftîna. Inîr qal ken, eyr qal ken. Ez vana inê gure gurê ma pîrû pîya o. Ez nika yo Gaxanid rêberî kena. Ez tuya nika yo milet rêberî nikna. Ina artîsî nîya, ina xizmet. Ez nika yo Gaxanid rêberî kena, şewon de rêberî kena. Ez nika yo partî no yo sinif id, yanî çîn id rêberî nikna. Ine xizmet, ine xizmet zon dadî min o, kultur ma o. Ez hem bi wext xwu nika xizmet nî gurî kena, hem iz bi madî perê xwu nika xizmet nî gurî kena. Kar mi madî nî gurê çin. Her kes wa binê dana samîmî. Her kes wa dana samîmî. Yo binê samîmî, yo binê wijdon, yo binê xîret, yo binê gueş, hanî van ya gueş xwu şeytana mekuê. Yo binê nefs xwu, nefs xwu terbiye bikê. Yo binê nefs xwu ri wahar vecê. Yo binê ti dî von yo beyîş, yanî bencîlê mekê. Yo binê egoîstê mekê. Inê kar gure gure şima, eger şima samîmî, ey inê qalo mi guştarê kên, eger yo binê samîmî, gereka şo roj nîyebise, hendê mi nîyebise, roj yo nîyem saet, roj yo 10 deqê, roj yo 15 deqê, yo deqê yo merdimî telefon bikir. Çi madî çi manevî tira inê gurî ser hişyar bikir. Yo neşirkerdiş vila bikir. Yo nuşti vila bikir. Pê qij niben. Pê qij niben esla. Belê. Şima weş û war ib, hetona saet ma guştarê kir. Bibên azayê YouTube, bibên aza semêd Gaxan TV YouTube. O Xarpiyet xwu vîra mekên. Kar û gurê Xarpiyet her kes pelon xwu di çekûn binusên. Vajin şuêrên Gaxan. Şuêrên Gaxanê Xarpiyet. 30ê nê aşm, cêm şon, yanî vera Eyşe, mexrêba pê saet 18, yanî 6ê şon, welat ma dest pêken programa, programa zengîn, şima dana bîrin, zêd kin, bikirin zengîn, dewlemend. Belê embazê, semê sponsore heqeten heton inkey mi sinîg nuşt. Facebook xwu zî eşkera kerd vila, 700 euro perê ame, 400 yê hema neşke bigir, teknîk problem est, hal nibû. 300 euro mi gureta, ina 300 euro têna inî kaxitê mi vêt, o poster saneyo mi pa daliqnena ver milet sane gina, têna ancax ey gurî hal kena. Perê salon bên, ê senetkaron bên, pîrûr sponsor lazim kên. Kom samîmî biwaz, ene vendeyîş mi xur bikir yo problem. Wi neşken, eşken duêst xwu ra vaj. Duêst xwu ra neşken, duêst duêst xwu ra vaj. Cîron xwu ra neşken, cîron bîn ra vajir. Ene kar û xebate paşt bidên, ben rind. Ma zî pê mural gên. Mi Antalya de xwu cêb ra xeylê xerc kir, îtya de zî xerc bikir se, esla yo quwet mi nimonen, bêka ez tipya şuêr pê Antalya de monc nî gure bina serê, ama eniz rind nû. Reyna zî înson sê ma tersên, monê nî gurî kir. Însono ma r paşt vêjên wa meters, inî guron dewam bikir. Eger mi riya rêz va, se heb macîr cîron inî guron wartê vêjêr, siwê rojê, şima zon, Dünya Dil Günü von. Rojê zon dayîk mayon ma zî yena ê dinya. Eger her kes macîr cîron bî, yo ra bî didi, didi ra bî hîrê, bî 50, bî 40, bî 100 merdim, hen inî guri ver şen, dahana profesyonel kom eşken bik, ey ver şên. Inî kar û gurê ma semê ey rojona yo xizmet a. Inî kar û gurê ma êr semê ey rojona kî bi sedon înson ma inî çîyon, inî etkinliğon tertîb bikir, wahar vêjêr, bina yo ling, bina yo gom. Ew semed, ew çax mîm, ew çax o. Êr mîm nû, êr ma yo xizmet kên kî ver şuyer. Belê, her wext şima weş û selamet ib, ez şima yo bi yo, aw ke ez yî eleştirî kena, lomêz kena, honc hes kena. Qîmet dona ci era lome, eleştirî kena. Şima weş û war ib, bimonên weşî, xwu vîra mekên, 30ê na aşm id, bêrên Xarpiyet, paşt bidê Xarpiyet, şima komo dûr neşkên bêriz, embazon xwu bişawên, cîranon xwu bişawên, ey ge Xarpiyet roniştê, ênon telefon bikên, adres vajên, her çî vajên, wa yî bêr. Mahmud Çiqare bira, ti xêr amê, erê amê, hena ez a program gina, ew biyo nizdê 2 saet ez a program da. Belê, honc sefte ra mi va dubare bikir. Şuêrên YouTube binusên Gahan TV, logê Gahan TV a mi şima ser, yo engiştê xwu ci kue, ye şima ver yo xeta sûr von bibên aza. Engiştê xwu hona eya xeta sûr serên bibên aza. Yanî üye Gahan TV, Gahan TV YouTube id baraj 1000 merdim o. Hema ma yê 324 ib, ma bikir 1000 embazên. Her kes, inî bo, inî gurê pê perê est. Şima yo merdim aze Gahan TV pê perê şima cêb ra vijên. Tuwey şima zehmetê, caw dûr, ma neşkên şi bî, waxt mi çin. Ona xilo problem est nîyê. Şima her kes eşkên 10 heb azayon biyar Gahan TV. Şima weş û war ib. Her wext şima rind ib. Şima selamet ib. Şima hol ib. Holê.